Pozdrav drugari, danas pravimo šarenu kulu. Prvo ćemo uzeti kocku i onda ćemo spojiti sa drugom, da napravimo jednu veliku. I još jednu. Pa tako sve dugaste dok ne dođemo do kraja. Da vidimo kako ide. Još. Samo još jedno. Eto ga, napravili smo prvu. Sad pravimo drugu. Na primjer, može zelenu. Da vidimo, da nađemo. Evo ga, napravili smo i zelenu, pa tako nastavljamo praviti. Samo još jedna. Sad ćemo napraviti jednu šarenu kocku. I evo ga šarena. Sad ćemo napraviti krović. Ali prvo ćemo staviti jednu igračku. Na primjer ova. Spojimo krović. Tako. Eto ga. Sad ćemo uzeti ovo i ovo. Čuk. Polje sve tako okolo.
sad ćemo popuniti i ove rupe. I onda tako stavljamo igračke ovdje okolo. Tako nastavljamo. Samo još malo. Evo tako, uvijek mogli. Ove dve igračke se nam ne trebaju.